Namhla ngifisa kusukuma embikwaSimakadze ngimemetele kubomake. Eh sanibonani bomake emhlabeni wonke jikelele especially bomake lasebavumile kuhamba kule ndlela yekukhanya bathatha Jesu balahla tintfo bakhetsa kugijima batjakadvule njengematfole alandzela bonina afuna kuyawumunya. Eh ngiyanibingelela bomake, ngiyanibingelela kakhulu bomake emhlabeni wonke jikelele ngiyatitfoba ngiyatehlisa embi kwelizulu ngiyatehlisa naphambi kwebantu bonke emhlabeni kwangathi uNkulunkulu angangenta ngititfobe kakhulu kodwa lokukhulu etuke kutitfoba kwami bese kuba neluthando ngingashumayeli nje livi laNkulunkulu noma ngifundzise ngelivi laNkulunkulu ngibe ngifundzisa nje ngibe ngingafanelanga ngithi uNkulunkulu akangente nami entsambama ngifaneleke mm, akangente elangeni lanamhla ngifaneleke akangente ngifaneleke embusweni wakhe welizulu ngitisola ngitehlisa ingcene ekuhambeni kwelanga kukhona nalesengikukhulumile lokungasikahle ngithi akangithethelele kuze le message lengifuna kuyindlulisa ibe yimeseji lefika ihlale kahle nakubantwana bakhe ngoba nangabe icale ngami ngaphindze ngatehlisa ngatithoba kusho ukuthi itawufloatha nakubantwana bakaNkulunkulu nabo batawuthi nasebayilalelile bese bathi babe siyatisola nathi siyafisa kuba kubomake siyafisa kuhlala kuwe siyafisa kuhamba nawe ngoba uma make ahamba naNkulunkulu kunetinto letiningi letilungisekako ngoba naleti leti ngahambi kahle lokunye uyakulungisa nje make uh, kutholakale nje sekulungisekile ngoba make uhamba naNkulunkulu uthethe indzawo yakhe yaguqulwa intsandvo mina ngihlala ngisho ngithi Nkosi ayiguqulwe yami intsandvo ayifaniswe neyakho ngoba nangabe kutawusebenta intsandvo yami ngitawugcina ngingenti kona lo lokutsandzako ngigcina ngilahlekile ngoba litsini livi lapha kumaHebheru lithi wonke umuntu lokholwako uyamjabulisa uNkulunkulu eh kungenteka isishaye kancane lendzaba ukuthi wonke umuntu lokholwako uyamjabulisa uNkulunkulu ngoba abantu esikhathini lesiningi bathatha ngathi kuya esontweni bathatha ngathi kugijimela endlini yaNkulunkulu kukukholwa kukholwa ngulomuntu losekafike wathola livi lashayisa lashayisa netinto takhe tahliphika wabese uyavuma kodwa umuntu loyo kathena kafika endlini yaNkulunkulu tashayiswa tahliphika waphindze walihlanganisa liphazeli lakhe lesono watigonela lona watihlalela nalo akasilo likholwa kodwa lithi leli bhayibheli bonke labakholwako bayamjabulisa uNkulunkulu kwangathi nami ngaba ngilomnye wabo labo lebakholwako ngishiye ngilahle konke ngihlale kuye yena yedwa ngoba ungumholi lokahle akashiyani angeke uvuke ukhanze bathi uNkulunkulu akasekho angeke uthi uhambe endleleni bathi hey uthole ama-pamphlets la sekabhalwe ukuthi uNkulunkulu akasekho noma ungawathola ungawathembi eh ngoba kungenteka kube khona la sebawafakile endaweni yakini yangakini ukuthi hey uNkulunkulu akekho uNkulunkulu akasatholakali uNkulunkulu uyinto lenga leseyi-history wena ungavumelani nawo noma ungeke uphendule tinto tebantu noma ungeke utikhulume tinto tebantu kodwa bear it on your mind ukuthi uNkulunkulu abekhona ukhona useyawuba khona kuze kube sekugcineni. Nkulunkulu wethu lesimkhontako abekhona nqandi ukhona useyawuba khona lokhu lokuningi lokungathiwa hayi see we can bend the the vangeli sili we bend it and shake it by the way we like it but lokusalako inqwadzi yaNkulunkulu lengcwele ngeke size sivuke siyishintshile lokho kufuna sikwati nemithetho nemiyalo lebaprofeti baNkulunkulu basicwayisa ngayo asicwayiseke sikhathi nabathi siphelile sibe se phela lesinye isikhathi isikhathi kuphela kwazo Kungenteka ukuthi kusasa ngivuka ngasekho emhlabeni. Ngisho ukuthi umphefumulo sewuhlukane nenyama. Nangabe kuleli langa lana with an immediate effect ngifanele ngibe ngilungisile with an immediate effect nyalo lokhu ngime la ngifanele ngibe ngumake lohambe kahle nasemuva noma lokunye ngakwenda kwangabi kahle ngahamba ngacolisa kulangibonile ngoba mina ngikwendile lokho kuhamba ngicolisa kubantu langibonile lenye indzawo ngithi nangifika bahlekise ngami kodwa lokusala komsebenzi waNkulunkulu ngiwendile ukuthi ngiye kulangibonile labanye ngilabone mina kodwa ngiwendile umsebenzi waNkulunkulu ukuthi ngikwende lokho ukuthi ngicolisane nemuntu lokangonile abese yena uthatha ngathi ya vele lona uyangisaba lo angisabi wena ngisaba uNkulunkulu wami lophilayo ngisaba leli vangeli lengihamba nalo lokuthi alingahambi liphoqeka ukuthi umkhulume kabi ungangikhuluma kabi kodwa lokusala kulabatangilandzela batawuthola ukuthi impela wena unemanga mthetho wakho ungikhuluma kabi ngoba wena unemanga. Nkulunkulu wemusa uthembekile, akekho lofana naye. Sono sihamba silimate tinto, sono emhlabeni uma sibuka tinto kuningi lesekwentekako, kuningi kuningi, inhlonipho vele iphelile. It's final. Ngokuthi siye kuNkulunkulu sithi babe phinza usiphe usendele musa. Luthando luphelile. Ngiko nje ukuthi sibuyele kuNkulunkulu sithi babe yehlisa luthando lwakho. Nebantwana nje nawuhlangana nabo endleleni bancane labathi gogo Hey gogo, umuhle ugcoke kahle. Hey gogo, labanye bavele bakunyembenye ubone ukuthi sathane uqala le ka zero aqhubeke ayetulu awende umsebenzi wakhe. Nyalo bantwana make nakabeleka nje ukuthi ngwa stem ngwa stem ngwa stem akusadzingeki ukuthi ukufundzise sathane akasadzingi ukufundzisa abantu bakhe sathane se uba babelekwa nedina baphuma kubomake especially bomake labangakwati kukholwa nalabangayi e, e, endlini yaNkulunkulu labangakavumi ngoba labanye baya endlini yaNkulunkulu mara abakavumi labo make labo basenkingeni yokuthola abantwana labase athi nedi nakambeleka ashaywe isitembu athi nakakhulu umntwana athi wena make uyangithuma mina ngiyadlala wena ukani ufunani kahle uthi uthi ngicela nede ungikhele mali athi umntwana hayi hayi ngiyekele mina ngiyekele ngulabantwana lasebakhona labaphuma bashaywe ini bathi nede bathi ngwe stembu kuyaphuma stembu kuyaphuma stembu sisatawu vashukela wekuthi umhlaba wonakele ngesono uma singabuyeli kuNkulunkulu asibuyele ngisho kuJehova sibuyele kuSimakade silalele lelo kukhulunywa tinceku silalele lelo kukhulunywa abaprofeti sehle sitithobe sibe sesiyakukhipha lelo kuthiwa kufunakali sigijime sente lolo kukahle sihlale noma sihleli phansi sihlale sitithobe phambi kwabani kwaNkulunkulu awutithobi kumprofethi lokhulumako kodwa uma uNkulunkulu akhulume ngaye wena wathola imessage ngaye that message is from God kude lomunye langayithumela leyo message ngaphandle kwabani kwaNkulunkulu sengaphandle kokuthi kukhona labo la lithi iBhayibheli asibobahlola bomoya uNkulunkulu wemusa uthembekile ngiyayibona indzaba yaseJerusalema bayakhala laphani uNkulunkulu bafulathele ubashiyile kodwa uthi Jeremiya eh uNkulunkulu akasilahli nomphela uNkulunkulu sithi noma siwile akavumi siwe nomphela uthumela inceku yakhe uthumela umprofeti wakhe Jeremiya eh kuleya ndzawo lena bomake lapha kubomake baseJerusalema uma ulalela sihloko sithi bantu baseJerusalema bakhalela lusito bantu baseJerusalema bakhalela lusito etukwetinto lebatatiko ukuthi toniwe ngibo nathi namuhla sikhalela lusito lwetinto lesitatiko ukuthi toniwe ngithi ngithi lesihamba ngcono ngithi lesifundisa abantu abethu ungagcoki ngithi lesithi umntwana athi ajola nababa wakamakhelwane uze umhlangabete ubute ukuthi uphetheni emaplastikini umthengele ini wati kahle ukuthi lo mntwana loyo ujola nababe lonemfati nebantwana sekushiyerwa tinto tebantwana bamake lomunye tisherelwe ekhaya labo sibusiso lesingekho leso lesicalekiso losuka usithatha ngithi sibusiso lesingekho leso wena utshele abantu thina siyabusi thina Satala amantombazane sibusisekile. Ubusiseke kuphi? Ngoba ubusisekile na ufundisa abantu bakho kwenta kahle. Ubusisekile ngekuthi baphindze bakulalele bagcine lokhu lobafundisa kona. Kodwa sibusiso sekuthi bahambe benta lokungasikahle kusicalekiso ligama lako loko. Akunasicalekiso sengwababane, akunasicalekiso semntwana longa akunasibusiso semntwana lowenta kahle, akunasicalekiso semntwana lohamba agijima lonke leli vele. Fundzisa, siyabafundzisa ngiyati ukuthi nebami ngiyabafundzisa ngati labasuka bakhona ukuthi bentani kodwa ngibafundzisa kunye ukuthi yentani kahle. Bantu baseJerusalema bakhalela lusito. Naku lokushiwo nguSomandla, naku lokushiwo nguSimakadze longuSomandla utsi, Caphelani ke manje, bitani bafati besililo kutsi bete, ngibiteleni labo labahlakaniphile babo. Bitani bafati besililo kutsi basasekhona nje. Asathi noma Jeremiya nakangafika la athi ngibideleni bomake besililo bafati uyaliva lelivi lithi bitani bomake bafati besililo bafati labahlakaniphile umfati lohlakaniphile ngulonjani ngulo likashiyile tinto ngulo kangasagonanga live ngulo sekahlele emthandazweni ngulona lesekakhala kuNkulunkulu lithi lelibhayibheli lana uthi simakadze Caphelani ke manje le ndzaba yokucaphela i-serious ize ine-exclamation mark that exclamation mark shows that impela kufanele sicaphele ithi qaphelani ke manje Ngibiteleni bafati labahlakaniphile, ebafati besililo, ebafati labangaqhamuka kuNkulunkulu bangqunu, ebafati labangaqhamuka bathi besililo bafake boharamusi, ebafati labangaqhamuka kuNkulunkulu bafake nathi tinto letingatiwa nathi. Ukhandza umuntu wakhona angathi noma bayakhona nekugamula kudla badle bayawasha bentani mara ukhandza ukuthi Lo make lo sewaguquka incaba kayitshelwana ngoba lo nalobuso bakhe abusasuye vele akazange abe khona ngoba sewuthethe yonke lento waye uthi lana Jeremiya uthi uNkulunkulu ngibiteleni uthi caphelani ke manje kodwa uthi ngibiteleni bomake besililo bomake labahlakaniphile Abafike masinyane batesikhihlela sililo, emehlo etfu agcine aphophote adzimate aphophote tinyembeti, kugobhote imifula yemanti etinkopheni tenu. Umsindvo wesililo sewuvakele uvela eSiyoni utsi, Maye likhulu bo lihlazo letfu! Sekufanele silishiye lelive letfu, ngobe tindlu tetfu setiyimfuhlululu. Letindlu tetfu yini letinhlitiyo tetfu tigcwele kubola, tigcwele tiboti, tigcwele inhlamba, tigcwele kuhleba, tigcwele inzondo, tigcwele manga, konke kula kithi. Kodwa uthi uNkulunkulu ngibiteleni labo labahlakaniphile babo, hhayi yonke le mfukumfuku letawuqhamuka, ngibiteleni kwangathi lelo langa nami bangabitwa ngibe khona ngibe ngulomunye lotatitfoba ngibe ngihlakaniphile angingahlakanipheli itinto telive kodwa ngihlakaniphele ini ngihlakaniphele kuyothandaza ngikhihle sililo ngikhalele bantwana bethu ngikhalele nesive sethu baphi bomake labatawukhala ngoba bomake bata nalabatsala lesekahamba so utifake tintfo utingeta ngetile lo muntu semdzala kasakhoni kodwa ufuna kungeta lo mtimba wakhe awusati ufuna kufaka utawuthi nawufika laphana uNkulunkulu nje angakuvuma athi wena ungumake wesililo angeke uze usikhihle sililo unjalo asambeni siyokhihla sililo sihlakaniphile sibe besililo sikwati nekuthi netindlu tethu setiyimfuhlululu haleluya.